Sekarang udah 3 hari umurnya, jadi dia udah mau nyusuin lagi, soalnya kemarin nggak mau nyusuin sama sekali. Sekarang kita mau bikin susu formula untuk kitten ya. Nih, susu yang kita pakai ini susunya. Lucu kan? Ini banyak isinya, ada berapa bungkus ya. Jadi kucing Persia tuh awal-awal dia sama sekali nggak bisa ngurus anaknya. Waktu anaknya lahir, ari-arinya itu aku yang buang, aku juga yang motong gitu. Jadi habis itu karena kausan anaknya, jadi langsung dikasih aja susu ini. Jadi ini kayak pertolongan pertama untuk kitten. Nah, sekarang kita pergi ke tempat anak kucingnya ya. Hai. Ngapain Arka? Uyang. Uyang. Ini ya. Ini. Indunya dikurang makan, jadi kita makan. Bukan gitu cara sayangnya udah. Ya, uy. Uyang putih. Ya ini kittennya sama induknya. Hewan induknya belum makan ini. Sekarang udah 3 hari umurnya, jadi dia udah mau nyusuin lagi, soalnya kemarin nggak mau nyusuin sama